Diyos ngayat katanukan, si kakaditi umay. Agtaeng kakadkadakam, pamatimit degdegam. Kristo na si kaunay, amang ted pamakawan. Nutidakes pagbawawyan, nga agpaysuti parswam. Espiritu mang ted kapya, iti tao na iwawam. Maikay sakam katken ka, tapnuin ka magtalnam. Umay ka o kangangatuan, ta isala ka nakam. Turet mi nakamikan, adum teng dita denam. Di karimin katung palen, ugas kadakam itdem. Ken kaim kam nam namaen, adakam tutis palem. Itulo dipenda nakam, ditayan mo agloryam. Agrokbab kam dita saklang, amang ted ken kat dayam. Agyaman kay ti Apo ket iwaragawag yu tinaindaklan anagan na. Ipakaamuyo kadagiti tao dagiti naramid na. Agkantak tayo ti pagdaydayaw ti Apo, saritaen tayo ti amin, anakaskasdaaw nga inaramid na, kinabaknang ti familya na, ket agnanayon to ti kinalinteg na. Agkararag tayo. Managayat ken managparabor a Diyos, amami nga nailangitan, agyaman kami manen o Apo, tay inik ka na kami, itigundaway mi, tapno makaumay dito ineg ti balay mo. Agyaman kami o Diyos, iti ayat, ken adu nga parabor nga impaay mo kada kami. Ket dawaten mi o Apo, ti Santong Espiritum, nga mangidalan kada kami, ti daytoy nga oras. Bendisyon ang marud o Apo, ti adipen mo nga mangiburay kadagiti sasaom. Ket dawaten mi met o Diyos, nga luktam nagiti puspuso mi, tapno ti inkam mangigan nga sasaom, ket agbalin nga isu ti taraon mi, ti na espirituan nga panagbiag mi. Pakawanin na kaming kadi o Apo, kadagiti adunay nga babak, nga naaramidan mi ti sangwanam. Ken Kristo Jesus dawaten mi amin dagitoy. Amen. Amok ti Diyos sungbatan na kararag ko. Amok ti Diyos sungbatan na kararag ko. No agbiaga ka na santuan, kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos sungbatan nam kararag ko. Tinapay, tibiyag ako. Ama ipay, ito'y kararwa. Kas panang ted mo jay, den at bye-bye. Kadagiti tao adu unay. Ibasa kada kayo iti paset ti nasantuan na surat, akas panagyaman tayo kay ni Apo tayong Heso Kristo, iti daytoy nga aldaw, ang masarakan iti daan na tulag, iti surat, iti salmo, kapitulo sangagasut, ken 30 keninem, versikulo maysa aging gana iti 5, Psalms 136, verse 1 to 5, ket kastoy iti maibasa. Kanta apan pagyaman, naimbag ti Apo, ket agyaman kayo nga rod ken kuana. Agnanayon ti di agbalbaliw nga ayat na.
Agyaman kay iti Diyos, dagiti di Diyos, agnanayon ti di agbalbaliw nga ayat na. Agyaman kay iti Apo, dagiti Apo, agnanayon ti di agbalbaliw nga ayat na. Isulaong iti makaaramid, kadigiti na indaklan a milagro, agnanayon ti di agbalbaliw nga ayat na. Inaramid na dagiti langit babaon iti kinasirib na, agnanayon ti di agbaliw nga ayat na. Impasdek na ti daga iti rabaw dagiti danom, agnanayon ti di agbalbaliw nga ayat na. Ni Apo Dios iti may didayaw ken may tanok iti panakaibasa, iti paset ti nasantuan a surat. Amen. Ti sao anaragsak sao ama magbiag. Ti sao anaragsak sao ama magbiag. Denggen tayo nga kakabsat ti mensahe ti kanta, babaen iti Nax Virtual Choir. Praise God from whom all blessings flow. Praise Him, all creatures here below. Praise Him above the heavenly host. Praise Father, Son, and Holy Ghost. To Father, Son, and Holy Ghost. God's God who heaven and earth adore. From earth and from the angel host, with grace and glory evermore. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because it's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because it's given Jesus Christ, His Son.
Diyos iti may didayaw, iti mensahe, iti kanta, baboon kadigiti membro, iti Knox Virtual Choir. Ket kablawan kayo amin, iti nagan ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Iti daytoy nga aldaw, nga isu iti panang celebrar tayo, iti panagyaman, iti panagani. Harvest Thanksgiving. Ket no Harvest Thanksgiving kakabsat, when Harvest Festival, iti probinsya, ket isu ti panawen tapno ipaay tayo iti kapipintasan abanag wenno daton ken ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Isu iti daytoy aldaw iti panagyaman iti Dios a namarswa kada tayo. Ket sakbay nga maipaay iti mensahe iti biag ket agkararag tayo ipaay tayo iti kangatuan na panagdayaw iti Dios. Amami nga nasantuan, madaydayaw, iti nagan mo, iti daytoy nga aldaw, iti selebrasyon, iti panagani o Apo, iti daytoy nga iglesyam, iti Knox United Methodist Church, ket bendisyonam kadi o Apo, iti sao nga maiburay, itangal daw, nga isu iti mangipaay, iti taraon, iti kararwami amin. Ket bendisyonam o Apo iti anak mo ang mangiburay iti sasaom. Ket dagito iti dawat ken kararagmi. Babaon iti naga ni Apo ming Hesu Kristo. Amen. Kakabsat iti daytoy nga aldaw kas kunak nga isu iti selebrasyon iti panagani wenno Harvest Festival. Ken no panawen iti panagani ket isu iti panangipaay kadagiti sagsagot tayo ken ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Ket iti aramiden tayo kakabsat ket isu iti panangipaay tayo kadagiti kasayaatan nga ani wenno adno dingwen iti intayo nga idaton ket dayjay kalulukmagan nga dingwen isu iti idaton tayo kani Apo tayo Hesu Kristo. Adda iti maysang ama nga natay kakabsat. Ket adda ni sunay iti talong anak nga babae. Ket dagitoy nga anak na ket nagsauda. Iti dayjay nga rabii, maudi nga rabii dayjay amada. Ket kinunada jay inauna nga anak, ket nasapa kami nga naawanan iti ina kunana. Ket ni tatang isu iti nang tarakon kada kami. Ken nagsakripisyo tapno agbaligi kami iti biag kunana. Ken kastamo iti imbaga dagiti ading nakakabsat nga imbagada no kasano iti kinaimbag daytoy nga ama. Ket kalpasan iti panagsauda adda may sa barito wenno baro nga timakder ket kinunana wen agpayso ti kinunada iti talo nga anak ni tatang kunana. Ket gapu iti dayta nga panagtakder daytoy nga barito ket nasdaaw dagiti agkakabsat. Ket kinunada adda ba ti kabsat mi iti ruwar? Kunada. Ket daytoy nga barito ket nagsao ket kinunana saan awan iti anak ni tatangyo iti ruwar. Ngem siya ket maysa kadagiti tinulungan ni tatangyo iso nga tatang kumot iso na. Insong bat daytoy nga baro. Ket kinunana agpayso nga isu ket naimbag nga ama tauray saan ng anak ket tinulungan na. Kinunada ito'y nga barito. Ket kakabsat iti panagyaman ket may sa kaugalyan tayo nga anak ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Tunggal adadagiti kanito nga bendisyon nga maawat tayo ket awan sa bali nga asitgan tayo no dikat ni Apo Dios wenno awan sa bali nga pagyamanan tayo ket ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Ket gapo iti dayta nga panagyaman ket isu iti dalan tapno mayas asideg tayo wenno maddan tayo iti nasaysayaat nga relasyon iti Dios a namarswa kada tayo.
nga dayto iti wagas nga subalitan tayo iti kinaimbag iti Dios. Akas kuna iti paset na santuan na surat, iti surat dito'y Salmo, Kapitulo sangagasot, 36 versikulo maysa, naimbag ti Apo, ket agyaman kayo. Ngarod ken kuana. Agnanayon, iti di agbalbaliw nga ayat na. Isu nga, no saan tayo nga agyaman iti Diyos, ket awan iti ihustisya kakabsat. Tati Diyos, isu iti nang tartarabay kada tayo. Isu na iti nangipaay, iti nasayaat, abiyag kada tayo. Ket tapno maikanta iti hustisya, dahi nga panagayat iti Diyos, ket subalitan tayong iti panagayat kenkwana. Ket dito'y imbasa, ket iparang nakada tayo, iti kiniimbag, iti Diyos, iti ili, iti Israel. Ket dito'y sarsaritaon na, nga agnanayon ti di agbalbaliw, nga ayat na, kadagiti tattao a pinili na. Ket dito'y kakabsat, ket mabasa tayo, nga 20 ken inom adaras, nga imbagbaga na daytoy, may papan iti kiniimbag iti Diyos. Ket isumet iti imbitasyon ni Apo Diyos kada tayo iti daytoy nga aldaw, iti panagyaman tayo kenkwana. Ket dito'y saritaon na nga rod iti pakaistoryaan, iti biyag dagiti Hudyo. Ket dagiti Hudyo, ket mamitluda nga agkararag iti maysang aldaw. Wenno, mamitluda nga agyaman iti maysa atawan, kakabsat. Ket datayo nga namati ita, maligip ko nga maminsan laong iti makatawan, nga agyaman tayo iti Diyos, kakabsat, tunggal adda iti harvest festival. Wenno, daytoy panagyaman iti panagani. Ngem iti probinsya, mamindwadang agyaman iti Diyos, gaputa mamindwada mo't nga agani iti maysa nga tawen. Ngem dito'y naks malagip ko, nga maminsan laong agyaman iti tunggal tawen. Ngem dagito'y Hudyo, ket mamitluda daras, nga agfiestada, iti panagyaman iti Diyos. Umuna, ket lagi panda iti kiniimbag iti Diyos, iti fiesta, iti Paskwa. Wenno Passover feast, kakabsat, iti English. Nga, di daytoy panawan, iti selebrasyon da, iti fiesta, iti Paskwa, ket nilagip dagitoy nga Hudyo, nga isuda ket winaywayaan iti Diyos, babaon iti panakaadipon da, ijay Ehipto. Ket isuda ket nagbalin at tagahabu sa jay. Awan iti waya-waya kadakwada. Awan iti integridad kadakwada kas may sa tao. Nagkasang iti kasasaad dagitoy nga Israelita. Iti jay Ehipto kakabsat. Ket amok nga nabuya tayo. Dayjay sangapulo nga abilin. When the 10 commandments, no kasano iti nagdalanan, dagitoy nga Israelita. Kem, impakita iti Diyos ditoy iti panagayat na kadakwada. Nakita iti Diyos iti kasasaad da Ehipto, iso nga naasyan iti Diyos kadakwada. Gapo iti panakaadipon da sadyay. Ket kakabsat, winawayaan nga ro di Diyos isuda, ket impanaw na isuda sadyay, ket impan na itinasaysayaat a lugar, nga iso nga pagyananda kakabsat. Dayjay iti lugar iti waywaya. Kanaan iti nagan na. Ket dito'y kakabsat iparang na, kada tayo anamati, nga uray kada tayo nga namati, ket nagbalin tayo nga adipen iti basol, kadagiti naglabas apan panawen ken alaldaw.
iti basol, iti nagari, iti biyag tayo, idi awan paylaang iti Diyos kada tayo. Idi awan paylaang anangeg tayo, may papan iti kiniimbag iti Diyos. Kakabsat, akas kuna ni San Pablo ditoy, paset iti nasantuan na surat, nga masapol nga agyaman tayo iti Diyos, gaputa, idiket adipen na tayo iti basol, ngem ita, winawayaan na tayo iti Diyos, babaw iti basol, ket ita, ket nagbalin tayo nga adipen iti kinapudno. Tayo ngayon ay alipin ng katuwiran. Ket iti panawan nga adipen na tayo iti basol, ket awan iti nasayaat, nga panpanunutin tayo kakabsat. Sana nasaya at iti kababalin nga adda kada tayo. Ken awan iti naganab tayo, iti panawan nga awan iti Diyos kada tayo. Iso nga nung lagupan tayo dagiti panawan anasayang, ket kung daon tayo nagsayang mo't dagiti nga panawan. Namuakla ko man iti kinimbag iti Diyos, iti ubingak, iti baruak, iti nag-eskwela ak, ket saan kuma akastoy iti kasasaad ko ita. Naimimbag kuma iti nagbalinak, no ni Apo Diyos iti impang pangrunak iti biyag ko. Iso nga, dito'y surat San Pablo, iti Roma Kapitulo 6, versikulo 10 ken 7, nga kinunan ito'y, dito'y versikulo 10 ken 6, nga ibaga na dito'y kakabsat, awan dwa-dwa nga amuyo ano patagabo kayo, isuko yo ti bagiyo ti apo yo, no tungpalen yo ti basol, agtungpal kayto iti patay. Iso no agtultuloy tayo, iti panagbasol, ket kasto iti mapasamak kada tayo. No tungpalin yo ti Diyos, mapalintag kayto iti sangwanan iti Diyos. Ngem yaman pay, iti versikulo 10 ken 7. Ngem yaman pay iti Diyos, tanayarig kay iti tagabo, asimuko kadagiti dakes at tarigagayo, ngagbasol ngem itan, nagtulnog kayo an impuswan, kadagiti pudno a panursuro nga inawat yo. Kastoy iti kasasaad tayo idi kakabsat. Ken ita, babaon kadagiti testimonyo tayo ti biyag. Testimonyo ni Engineer Landingan, nagpintas gaputa ni inang na isu iti dalan tapno umasidag iti Diyos. Ni Antilea kastamot, ni Mrs. Costan akadwa tayo, ken kadagiti inang nga awan ita, kakabsat, ngem nakita tayo nakasano iti panagpamati da iti Diyos, wow! Pamati ni Mami Erlinda Uy, kakabsat. Pamati ni I love you all, ni Mrs. Sia. Nga tunggal bumisita kami, ket kunana, I love you all. Awandan iti daytoy nga biyag, ngem dagiti insauda, insawang da, anasasayaat, may papan iti Diyos, agtalinuod iti puso mi, nga visiting team iti Ilocano. I love you all. I miss you. I love you. Dagijay iti mangugyo kadagiti namati iti Diyos. Ngem kadagiti awan kadakwada iti Diyos, gura lata iti adda kadakwada. Nasaom iti panpanunot da. Kakabsat, malidlidayan da. Ngem iti adda iti Diyos, adda ti rago, adda iti ragsak kadakwada. No addaman dagiti panubok nga umapay, ket katawaan dalata. Saan dang agdanag gapu ti Diyos adda kadakwada. Dayta kakabsat, iti adda iti Diyos kenkwana. Iso nga ditoy sinarita na nagtulnog kayo an impuswan kadigiti pudno a panrusuro nga inawat yu. Idi tagabo na kayo iti basol, saan na masapol nga agtulnog kayo iti kinalintag. Ngem anya iti nagunggunayo kadigiti inararamid yu, a pagbabainan nyo ita. Patay ti banagda.
Dagiti amok ng tao kunada no panawen iti panagyaman iti Dios adula amin dayta pastor. Dayta panangted adula amin dagita. Adula amin kunada. Ngem umay dagiti krisis iti biag umasidagda agpakpakaasida. Pastor, pakikararagan man daya anak ko. Kasyanak man. Malagip da kakabsat. Iti Diyos no adda iti panubok, iti biyag. When no krisis iti biyag. Ngem no awan iti krisis kadakwada, awan ti panubok kadakwada, saan da nga malagip iti Diyos. Iso nga, daytoy panawan iti selebrasyon, ipalagip na kadatayo, iti kiniimbag iti Diyos kakabsat. May kadwa, daytoy festa iti panagyaman, iso iti pananglagip day, iti akaadada iti disyerto. Iti panawan nga magmagnada iti desyerto, ket sadyay, ket nagpatakder da iti tolda, ket sadyay naturog da, iti aldaw, ken rabii, mariknada iti rigat, ken iti pudot iti panawan. Ket sadyay kakabsat, nga lugar, ket naddaan da, iti dadya makunkuna nga Feast of the Tabernacles, nga tunggal panawan, ngagyaman da, agselebrar da, ket tunggal pamilya, ket agpatakder iti tolda. Nga daytoy nga tolda, iparang na iti kinaimbag iti Diyos, gapu iti naglasatan da rigat iti biyag. Ken uray pay, idirejay panakawaw, panakabisinda, ken uray pay, dagita adu nga ulag, kakabsat iti dayta nga panawen ken daddo mapay nga sinagabada iti daydi nga panawen ket isu ket inikan isu da iti Dios ket digiti kasapulan da ket tinrabayan ni Apo Dios isuda ket ti kaano man kakabsat saan isuda a binaybayan iti Dios iti kasapulan da iti makan ket nagtinag iti mana nga naggapo iti ngato ket isu di kinanda iti mawawda ket nagbuyat iti danom ket sadyay da nga uminom kakabsat iti inaramat ni Apo Dios ni Moses. Isu nga iti daytoy nga panawen iti kinarigat iti biag kakabsat. Dagitoy nga krisis nga mapadpadasan tayo iti daytoy nga panawen. Kada kayo nga anak na dadagiti naganak yo nga agistorya kada kayo ket dumngog kayo kuma. Nga no umay dagiti tiyempo nga dumawat kayo iti balon yo naggasat dagiti ubing tatta. Iti panawen tayo manulaang ti balon tayo piso. 2 piso, when 5 piso. Naggasat kan no, 10 nga piso ti tedda. Uray di college sa kakabsat ket ti balon ko tunggal aldaw ket iti nag-eskwelak ti college ket 30 pesos. Pang meriendam ko nada. Iti may sang aldaw. Ket dagitoy nga ubing tatakot basit kadakwada iti 5 gasut. Basit kadakwada iti 1,000 naggasat dan. Iti daytoy nga panawen. Isu nga no kunada iti naganak yo amom anak iti panawen ko kastoy laang ti balon ko naggasat ka. Saan nyo kumanga sungbatan ni Suda di panawen nyo dayta tatang ken inang sa bali mo ti panawen mo ita. Saan kasdyayo ti wagas iti panang sungbat yo kadigiti naganak yo. Kakabsat wenno dagiti anak. No diket agyaman tayo, no anyaman dagiti maipaay kada kayo. Kadagiti bendisyon nga iso nga awaten tayo, agyaman tayo kadakwada. Amuyo da adu dagiti ubing anarigat ti kasad ti naganak da nga nagbaligid da iti biag. At daamok nga abogado nga narigat laong ti kasad da ngem ita lawyer isunen. Adda dayjay agrigrigat ti inang ang nga aglaklako iti kangkong laeng
ngem na ipaeskwela na dagiti anak na. Adu dagiti nagbaligi nga anak, gaputa da nakita da, no kasano iti kinarigat dagiti naganak da. Iso nga adu dagiti nararagsak ang naganak, gaputa nagbaligi dagiti anak da. Iso nga daytoy nga istorya dagiti Hudyo, keta ipakita na ti kinaimbag iti Diyos kadakwada. Dayto ti maysa nga istorya nga mangyeg iti nga mangibaga iti panagsakripisyo ket isumat istorya may papan iti kinaimbag iti Dios kakabsat ket mamatiak nga dagiti naganak ita nga panawon nga talaga nga mariknada iti rigat iti biag po iti dayto nga krisis nga imay ngem laglagipen tayo nga ni Apo Diyos ket naimbag akas ko na iti paset ti nasantuan na surat. Adu dagiti kamkamong tayo nga naidawdawatan ken ikarkaragan ket umimbag daw kakabsat. At damot dagiti numampay nagpakada da iti dayto nga biag ngem idi katkatungtong ko isuda ket naragsakda nga agpakada. When kunada pastor sisiganaak nga matay ken Apo Hesu Kristo. Inyawat da iti biag da iti Diyos. Kita mo yung kasmaysa nga pastor, ket adun dagiti kapadasak, anang ipunpun, makitak dagiti rupa, dagiti serbisyo, dagiti papapanak nga serbisyo. Ket matmatak kakabsat, tunggal at dati serbisyo, ket matmatak iti rupa na. Makitak iti kinaragsak. At damot dagiti panawan ang makitak ti rupa na nakarupangot. Ket dagitoy nga nakarupangot ti rupa da amatay, dagitoy dagiti saan da nakasagana. Nga ipaay iti biag da iti Dios. Ngem dagiti nakasagana nga ipaay da iti biag da iti Dios ket nakaragragsak da. Awan iti pagdanagan da. Gapo ti biag ket kukwa ni Apo Diyos. Iso nga da kayo amamati iti Diyos, kanayon ko maamakita, iti rag-o ken kinaragsakyo nga agserbi iti Diyos. Nga ti tao nga adda ti Diyos ken kuana, ket awan iti pakadanagan na may papan iti biag. Iti panpanunuten nakakabsat, dayjay may kadwa nga biag, kalpasan na daytoy nga biag. Dayjay kumakakabsat iti pakaseknan tayo. Saan nga dagiti banag nga makitkita, dito'y rabaw ti daga, no diket, no anyanto ti makita tayo, sakbay daytoy nga biag. Iti biag nga nananay, biag nga daka ni Apo tayong Hesu Kristo. Iso nga ti maudi kakabsat, daytoy nga selebrasyon, iti panagyaman iti Apo, iparang nakadatayo, iti kiniimbag na. Manon ti tawon tayo kakabsat. Ket agyaman tayo kadagito nga sagot ni Apo Diyos kadatayo. Nag-birthday ni Mrs. Costan ni di Friday. Manon ti tawon ni Mrs. Costan. Ket kunak kakabsat kadagiti sermon ko, nga dagiti agtawan iti 70 ket adda kadakwada iti langit. Gaputa ti tawon nga 70 iso ti pangrugyan iti biag nga nananay. Nga no bilangan tayo 70. Iso nga nagtawon kayo ti 70, naggasat kayo. No nalampasan nyo ti 70 kakabsat, anya ket din iti bendisyon nga inawat yo iti Dios. Nakakatawa laong kakabsat dagiti kakabsat tayong agyaman iti Dios. At damay sa nga ina nga nagyaman gaputa na danon na iti nga gasot atawan. Ket dinamagdaken kwa na no anya kano iti sekreto na. Ket amo iti sekreto ni inang no apay matidog na ti biag na umininom mo iso na ti beer. Iso nga nadano na dayjay. Bir mati imbaga na dayjay di Facebook kakabsat. Ket iparang nalaong
Anya mati inuman tayo tapno matidog iti biyag tayo. Anya ti taraon tayo tapno matidog iti biyag tayo. Anya mati aramidan tayo tapno matidog iti biyag tayo. No dayjay nga lola, nagtawon iti sangagasot, dayjay pala ti may bagana, ket anya mat iti kanya tayo kakabsat. Isu nga mamatiak dagiti agtultuloy nga agserpi ti Dios umat atidog iti biyagda. Saan laeng 70, 80 sa nga gasot no diket agnanayon to. Dayta nga sagot ni Apo Dios kada tayo. Kakabsat iti daytoy nga bigat iti panagyaman, awisen kayo. Babalin niyo umasideg tapno kararagan da kayo iti daytoy nga aldaw. Ket agyaman tayo iti Dios ana marswa kada tayo. Let us pray. Agyaman tayo iti Diyos. Agyaman kami ken ka, O Diyos, iti daytoy nga aldaw, nga isong insagot mo kada kami. Iti daytoy nga aldaw, iti panagyaman mi ken ka, iti selebrasyon, iti panagani. Agyaman kami, O Apo, kadigiti anak mo nga naawat dati bendisyon ken ka, iti daytoy nga tawen, iti year 2021. Agyaman kami, ti panangtarabay mo kadakwada o Apo. Ket nariknada iti kaddam o Diyos iti biyagda. When o Apo, pudnoonay saan na kami nga binaybayan. At daka nang tarabay kada kami. At daka o Apo nga nagpaimbag kada kami. Iti panawan nga nagsakit kami. Ket nadaka o Apo iti amin na tiyempo iti biyag mi. Ket masapul laong agyaman kami ken ka o Apo. Kang runana o Diyos nga dumteng iti COVID-19. Idi napalabas nga tawen. Ket itata mariknami o Apo. Iti panagbaba iti kaso iti COVID iti nasyon mi. When o Apo agyaman kami. Gaputa sinong batam o Apo dagiti dawat ken kararagmi. Ket tagyaman kami iti bendisyon nga inawat ni Tita Nilda. Benedisyon nam iso na o Apo iti nasayaat nga salunat iti daytoy nga aldaw. Ket idawdawatan mi ni Ate Leona nga adda iso na itadya hospital. Kaasyam kadi iso na o Apo. Ipatay mo kadi iti man nakabalin nga imam ken kuana. Ket umimbag iso na iti daytoy matlaw nga oras. Bendisyonam dagiti doctors amang taming ken kuana o Apo. Agyaman kami iti salunat ni Manong Jimmy Samonte. Ipatay mo kadi o Apo iti man nakabalin nga imam ken kuana. Ket agtultuloy iti nasayaat nga salunat nga daken kuana itan. Ken kadagiti amin nakamkameng ni o Apo. Nga iso nga mimbag kadagiti sakit da, agyaman kami. May samanen na parabor, iti nasaya at asalunat, iti insagot mo kada kami am amin. When o Ama nga nalangitan, agyaman kami ken ka, iti sagot mo nga biyag ken salunat. Kadagiti anak mo nga nagkasangay. Agyaman kami tibiyag ni Sister Jacqueline Ferreira nagkasangay idi 16. Ni Hana Rodrigueza ken ni Nanay Violeta idi Friday ti 19. Ken oray pay di kalman ni kabsat nga Joel Gamata. Agyaman kami. Ket iti tangal daw agyaman kami iti biyag nga iso nga insagot mo. Wenno tawon nga insagot mo o Dios ken ni Mary Ann Luterio ken ni John Louis Rodrigueza. Gyaman kami o Apo, iti panangtarabay mo kadakwada. Ken uripay ni Jocelyn Etin into no 25. When ang maamami nga nasantuan, itultuloy mi nga idawdawatan ken ikarkaragan ni Ate Beth Reyes o Apo. Kasyam kadi isuna, ket agtultuloy ka din itinasayat nga salon at nga daken kuana. When amami, bendisyonam ka din ni Ate Adelina Roman.
si kakaditi mang tarabay, ken mangipaay iti nasayat nga salunat na. Wenno apo, agyaman kami iti salunat ni Mami Amor Sermonia, the Nanay Marcelina Evangelista. Ken oray payo apo, agyaman kami iti salunat the Nanay Presi Ancheta, Nanay Presi Kajente. Ken uray pay o apo agyaman kami. Iti panang bendisyon mo. Ken ni Manong Vir Santos, bendisyon nam kadi isuna iti daytoy nga aldaw. When amay kamatalik mi iti salunat ni Dr. Lay Juan, bendisyon nam kadi isuna. Ken uray pay iti ngutin mga obispo iti Bea ni Bishop Vittorio. Tultuloy kaditi nasayat asalunat nga isong ipaay mo kenkwana. Da Tatay Manuel kan Maxima Garcia, bendisyon nam kadi iso da iti daytingal daw. Ken oray pay dagiti pamilya ni Manong Larry Correa, ikamatalek mi ken ka o apo iso da. Uwen o apo, bendisyon nam kadi. Da Manong Raymond Neflas, da Uncle James Saclayan, ken uray pay da Manong Jaime Ferrer ken itanak na ni Jamanea Ferrer. Bendisyon nam kadi isuda akan kanayon. Ken uray pay da Tita Cora ken Tito Willie Navarro. Ikamatalik mi isuda apo iti sangwanam iti daytoy nga aldaw. Ken uray pay ni Nanay Estrella Margalio. Bendisyon nam kadi iso na apo. Ken amami nga nasantuan ket bendisyonam dagiti amin nakamkameng mitangal daw. Ngagyaman ken ka, gapu iti bendisyon nga iso nga insagot mo kadakwada iti dayting oras. Agyaman kami, kadagiti amin anak mo nga dadya balasyo taaw, dagiti membro ni Pastor Ros Rapanot, ken urepay iti membro ni Pastor Jonover Lungob dia Abu Dhabi, dagiti Ilocano, nga membro na ket kadwami iti daytoy nga serbisyo. Ken urepay iti Canada, ken iti California, dagiti family iti Saklayan. Agyaman kami. Bendisyonam kadi o apo ni Ayesa, ni Krista, ken ni Twyla, iti inda nga panag-examen. Ken uray payo apo nga bendisyonam iti anak mo apo nga agtake iti board exam, iti nursing board exam, iti daytoy nga aldaw ni Ajalon Gaspar Natividad. Ken dagiti amin nga agtake ti board exam iti daytoy nga oras. Itdem kadi kadakwada iti sirib. Tapno kastakit maipasada iti examen da. Kadagyaman kami, ken kawapo ti kadda ni Uncle Romel, ken Auntie Leia, ni Engineer Landingan, ken ni Tita Nilda, ken kastamot ni Mrs. Violeta Costan, ken uripay ti liturgist mi apo ti daytoy aldaw ni Sister Marites. Gyaman kami ti panang bendisyon mo ken kuana ket nakasubli matlaong ditoy Manila. Ken kadagiti amin nga daddato ni tangal daw agyaman kami. Akas panagyaman da ken ka. When amay kamatalik mi ti biag mi ken ka iti daytoy aldaw. Ket dagiti ti dawat ken kararag mi babaon tinagan ni apo mi nga Hesukristo. Amen. Kakabsat iti daytoy aldaw isu ti selebrasyon iti panagani. Ket ditoy Metro Manila o Meti Mulmula iso nga agani iti kwarta kakabsat iso ti sagot ken idaton tayo tangal daw iti apo. Ket Sister Ma. Arod kakabsat, ti panakaala dagiti sagsagot tayo. Masapul amang itugot ti tunggal maysa ti sagot kas mayan nurot itim parabor ti Apo a Dios yo. Mabalin tayo kakabsat nga ited dagiti sagot tayo ditoy 3. Sabi.
agkararag tayo, ikararagan tayo, dagitoy nga taddaton, nga isong naipaay, iti panagdaydayaw tayo iti Diyos, peksami iti panagyaman mi ken kawapo, iti daytoy nga aldaw, selebrasyon iti panagani, dito nga iglesia, iti Nax United Methodist Church. Agyaman kami ken kawapo, kadigiti anak mo, anang ipaay kadagitoy nga makmakan, ken uray pay dagitoy nga pirak nga isong idaton mi nga maaramat iti panagserbiken ka. Ken uray pay dagiti anak mo o Dios amang ipay kadagiti daton da iti bank account iti Nax United Methodist Church. Ken uray pay po iti GCash account in the name of Mrs. Nerissa Samonte. Ket bendisyonam dagiti trabaho dagiti anak mo apo, dagiti negosyo da, ken uray pay dagiti pamilya da. Agyaman kami iti kiniimbag mo o Dios kadakwada. Ken uray pay dito ing iglesia. Bendisyonam dagitoy kadiyo apo, amaramat dagiti agservi ken ka ditoy Nax United Methodist Church. Ken uray pay dagiti ministeryo nga iso nga aramiden dayto nga iglesyam iti dayto nga tawen. Ket dagiti iti dawat ken pagyamanan mi iti nagan ni Apo mi nga Hesukristo. Amen. Amen. Kabsat madaydayaw iti Dios iti dayto nga aldaw ket kablaawan da kayo amin iti dayto nga oras da kayo amin ngagselebrar iti panagkasangayo iti dayto nga aldaw ket ni Apo Dios iti may didayo ken may tan-ok kakabsat ken lagligipen tayo into no umay nga Domingo, first Sunday of Advent ket umuna nga mangsindi iti kandila ket the Mr. and Mrs. Samuel Landingen iti celebration iti no Domingo ket ni Mr. Landingen tumotlaong iti liturgist tayo into no umay nga Domingo. Iso ti umuna nga panakasindi iti kandila iti Adviento. Ken kastamat no December 5 iti agsindi iti kandila ket the Mr. and Mrs. Ronilo and Lilibet Rodrigueza and family. Dayta kakabsat iti panang celebrar tayo iti Adviento. Ket ni Apo Diyos kumay tagbendisyon kada tayo into no Sabado ket adda iti webinar nga maaramid ditoy nga iso nga buyaon tayo iti dayting aldaw. Renwell, paki-flash lahat yung mga announcement po natin. Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po si Ilona Borge, ang Diakonesa ng Santa Maria UMC dito po sa Ilocos. Pang 8 years ko na po dito sa Santa Maria, and so this is not my first time po na ma-experience ang mabaha dito. Pero this year kay Bagyo Maring, grabe po yung pinsala na idinulot. Grabe po yung trauma. Hanggang sabi ng mister ko na pumapasok na rin yung tubig dito sa church. Tumataas na po yung tubig. And then bigla na lang pong marami na pong sumisigaw, mga kapitbahay namin, yung mga mababa ang bahay. Humihingi na po sila ng tulong. So that time, talagang nagulat po ako, yung parang gusto ko silang tulungan. Pero wala pa rin magawa kasi ang bilis ng tubig, ang bilis ng pagtaas. Pinapanood po namin yung mga sasakyan namin. Ayun po, tinatangay na ng tubig. Pero yung mister ko umiiyak kasi yung aso po namin, pinapanood po niya na nalulunod. Nagsusuri yung mister ko sa loob namin kasi wala siyang magawa. Kahit gusto niyang tulungan, hindi naman siya makababa kasi ang laki na ng tubig. Hanggang unti-unti, pagtingin namin sa isang igla, parang aakyat na sa second floor kung saan nandun kami buong pamilya. Kaya sabi po ng mister ko, pumunta na tayo sa Kisame. Sinira na po niya yung ceiling, kaya doon na po kami.
Pero meron po kasi kaming 2-year-old baby boy. Parang matrauma po siya pag akyat namin dun sa Kisame kasi madilim, tapos ang lakas po ng hangin, dinig na dinig po yung lakas ng hangin. Kaya umiiyak po siya. Yung ayaw niyang umakyat doon. Pati po yung mga ibang anak ko, 3 po sila. 17 years old, 15 years old, 2 years old. Nararamdaman ko po yung takot sa kanila. Kaya sabi ko na lang po, mag-pray kayo. Mag-pray tayong lahat. Hindi tayo pababayaan ni Lord. Yun na lang po yung tanging kinapitan namin buong pamilya. Ang prayer. Pero thank you. Papasalamat po ako sa Panginoon dahil sa prayer, kahit papano nawala po yung takot. Yun nga lang po iniisip po yung mga ibang church members natin. Tapos kinaumagahan po, pagkababa po ng tubig, yung pagkakita po natin ng mga church natin, yung school po natin hanggang bubong ang inabot, kaya lahat po ng gamit walang natira. Ang church, lahat din po ng gamit sirang-sira. Ang first floor ng Deaconess House, wala rin pong natirang gamit. Pero nagpapasalamat pa rin po ako sa Panginoon dahil kahit papano, sa tulong po ninyo at tulong ng mga nagmamahal sa atin. Tayo'y sama-sama, may pag-ibig, ligaya't pag-asa. Tayo'y sama-sama, lahat ng pagsubok ay makakaya. Unti-unti po, nakakabangon na kami. Sa inyo po, Nax UMC, ang laking tulong po ng ibinigay ninyo para sa pagbangon ng Santa Maria UMC. Salamat po sa prayers at sana'y pagpatuloy po ninyo kami isama sa inyong mga panalangin. God bless po. Okay, God bless Santa Maria UMC sa Ilocos. Dahil takabsat, nagyaman iti pastor, ket isu dahil iti tinulungan niyo. Ket kastamot di membership classification into webinar into no Sabado ti oras alas 4 ken alas 6. Agristro kayo ko mga kakabsat, ket makipagpaset kayo dating webinar. Kaya nagyaman tayo iti webinar iti kalman, iti committed and DJ parenting iti kalman kakabsat. Kaya nagyaman tayo, kadigiti nagatendar. Kaya responsible parenting. Kaya kastamot nga kablawan tayo pa, dagiti kakabsat tayo, ni Manong Robert Sierra, ngagkasangay ito November 26. Ken aday ti maysa nga kabsat iti South Cotabato nga kayat ng kablawan tayo ni Mami Bing Antonio nga agkasangay ket 87 years old iso na Palomolok, South Cotabato ni Ate Lilibet Raposas. Ket niya po Diyos ko may dayo kada kayo amin ngagkasangay iti daytoy nga bulan ken iti daytoy nga lawas. Niya po Diyos nagbendisyon kada tayo amin. Agkantata. Dakel kinawalik mo, oskuskum, panagsanod awan, ti panggep ko, di ka agbaliwayat mo agnayon, kas di kalman kenti agnanayon. Kinamatalik mo,
na indakla na po, inaldaw makitak ti dungom. Amin akasapulak impaay mo, dakel kinamata lek mo apo. Kalgaw man wenno iti agtudtudo, init bulan bitbit 20 nga to, saksi da amin kina matalek mo, na indaklan nga simken yat mo, kina matalek mo, na indaklan na po, inaldaw maldaw makitak dungom. Amin akasapulak impaay mo, dakel kinamata lek mo apo. Pamakawan basul tal na di agresan, ti panaki Adam mamaragsak, pigsa ita kenarnyag anam namam, aglablabunan bendisyon kukwak, kinamatalek mo, na indakla na po, inaldaw makitak iti dungom. Amin akasapulak impaay mo, dakel kinamata lek mo apo. Agkararag tayo, tumakder tayo, iti panagkararag, na indakla na Diyos, anamarswa kada kami, ipeksami, ting kami panagyaman ken ka, iti daytoy aldaw, nga isong insagot mo kada kami. Agyaman kami, tibiyag, dagiti amin nga anak mo, dito'y nasyon mi nga Pilipinas. Ken uray pay, dagiti anak mo nga dahi balasiw taaw, dita Korea, Canada, US, dita Hong Kong, Japan, Taiwan, ken uray pay di Middle East, agyaman kami. Iti panagipagpaset daw apo, iti daytoy nga aramid, iti panagdaydayaw ken ka. When namami nga nailangitan, ikamatalik mi ken ko apo, iti biyagda, ken uray pay, iti panangilisim kadakwada, iti peggad, ken saksakit. Agyaman kami ken ko apo, iti panakalipas daytoy nga aramid. Agyaman kami, kadagiti anak mo, dinuto ka mo apo, iti liturgist mi ni Sister Marites Makapulay, the Kabsat Renwell, Ronnie, dagiti amin nga staff, ken uri pa ni Brother Jodic de los Reyes, nga iso tinagtugtog itangal daw. Bendisyon nam kadiyo apo, even uri pa ni Deaconess Sharon, iabot ang nakadwami. When amaming nasantuan, nagyaman kami, iti pamindisyon mo kada kami nga amin nga Ilocano, iti daytingal daw. Iti biyag ni Sir Jun Sermonias, chairperson ti church, bendisyon nam kadiso na, ken iti pamilya na. Ken kadagiti amin nga associate leaders mi apo, bendisyon nam kadi. Ket kamatalik mi ken kao apo, iti may kadwa nga serbisyo, babawan ken Dr. Menry Mendilio. Bendisyon nam dagiti amin nga kamkameng, ngagtultuloy, ngagdengeg, iti sasaom, iti may kadwa nga serbisyo. Ket dagiti iti dawat ken kararagmi, babawan iti naga ni apo mi nga Hesukristo. Amen. Ti ama ken anak kuma, ken Espiritu liwliwam, dayawen nga ipangruna, ti
langit ken ti daga. Amen. Ket ita awaten tayo tinaindaklan nga bendisyon nga gapu itinagan iti Dios Ama. Babaon iti anak na isu ni Apo Hesukristo nga isu ti dalan, isu ti pudno ken iti biag. Ken babaon iti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, isu kumay iti awaten ti itang awan patinggana. Amen. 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 Naimbaga bigat ti amin kat madaydayaw itinagan ni Apo tayong Hesus Kristo.